Tu-in ah leitung pumpi a ka pianna kipan ka ngaklah pen vow genna exchange hong nei ding ahi uh a. I cake uh zong hih dan a om in ah, a leh koih veu a leh na cih khak uh leh hi lo ahi. Tua hong kihei tek pan ahi a taktak ding ah. Cih zong kong pulak hi la, tu-in ah hehpihna tawh Lawm Khual le Ruthie te hehpihna tawh hong dinsak uh hen la. Le mopa hi in ah, amah ci le zipipa, zipinu hi in ah, kei a lawm uh ka hi. Kei a mopa hi lo ka hi. Kei tawh kituak na sak zawk uh leh dik lo ding ahi. Mipite in ah i theih nop mahmah ding pawlkhat dong masa ning in ah. Tegel khat India om. India zong kei khawng tawh kikhawl hi lai in ah, a gamtat a khuahei zia ka theih hi napi in ah, bangci dan a Australia pek a om khat va mukhia kha dihdih lai zang hiam cih bang no zong thei nuam ding in ah, ken zong bel na thei khin ka hih ciangin ah, ken hong gen kei ning in ah, amau hong kipulak ding ning en ding a, Lawm Khual in ah hong pan hen la, bangci dan a Ruthie tawh kithei kha masa, ahih kei leh kimu masa, kimu ci leng zong Zoom khawng hi thei, thei lo. Zoom mah in ah bangci kitheih masak, koi pan nang leitungah hih banga melhoih Ruthie na om hiam cih pen nang koi pan thei, na Google maw, ahih kei leh laibu na simna pan maw, ahih kei leh na ihmut laitak a Pasian na mangang theisak maw, ahih kei leh, biakinn ah lawm single kia ding a phattuam khak leh. Hong sau dawn ding, ka yang tom dawn ding. Hong tom dawn lecin maw, tua pan ka lungkim kei uh leh a ban ngaihsun to ni. Nidang in ah ka u Pau in ah, ka u Pau Bawi tua Delhi a om uh pai thei lo pen in ah, a laptop a Kim Bawi lasakna nei in ah. Kei tua lai zong piangthak nai lo, ka hih ciang zong awlmawh mel lo. A u Mung tawh sak uh khat hi inn sungah tua. Ahih hang 2017, 2017 in ah ka nu hong dam lo, hong cina in ah, Sia Vuante in ah, na nu pen a si ding hi ta hi, a dam zo nawn ding hi lo, ci in ah, pawto kik un, hong ci in ah. Inn lam pan zong sum le pai beisak na nu hong pawto un, hong ci in, tua lai ka ute mun dang a om in ah, kei tawh ka nu bek kikem ka hih man un ah, ken ka neihsa teng uh tu laitak a teng ka nu ahi in ah, ko a om nai lo ahih manin ah, ka neih ka lam uh a bei dong ka nu kem ding, zato in ah si le si e, ci in ah. Ka nu kong kikep uh leh khat veivei, mi khat le nih in ah, tu zan a U Zente, Nu Niangte, Lawmte, Eric te khawng in zan khat zan nih hong giahpih zel. Tua lo a tamzaw in ah kei bek tawh ka nu ka kikem uh a, a zon a eksiak in ah, kha nih sung zato in ah om in ah, ICU a ka om lai un, U Sen in hong giahpih zong ka thei lai a. Tua dan a ka om laitak uh kha khat sung khawng bel thu ngen thei hang, kha nih petpet ding hong hih ciang thu ngen thei nawn lo. Lai Siangtho khawng simin Jesu minin amen ci in. Tedim labu vaikhak in hong khak un ah, tuate simin Jesu minin amen ci in. Tua hun laitak a ka thawh hi ta leh, ka lup hi ta leh, earphone ah Kim Bawi lasakna, nang tawh holim nuam bek hing ci. Nidang pek a ka u Pau neih pen ci. Tua pen na om kha in ah ken tua teng pan ngai, ngai, ngai in tua. Bang dan le na la pen hong sapak ve le. Hong sapak dih ve vua le. Nong nupa buang. Kong sak ding le tangthu khin ning maw? Ka khin dia. A lai thei uh hia le. A lai thei uh hia. A ban hong gen le a na man kei leng phatuam lo maw? Hong sapak vua le chorus khawng. D nong pia te lawm. Lungkhamna dan a zing ciangin thuak ka manin ka khitui tampi luang kha ding. Tua haksatna ka thuak ma-in ah kong nget nop tua nong kei to Topa aw, nang tawh a holim nuam bek hi. Nang tawh a holim nuam bek hing cih la a ngaih laitakin ah a lai lungsung kivut teuteu in ah, tua cin hun tiang paito zel a. Tua hih la pen ka nu a si ding danin Sia Vuante in hong gen ciangin ah, aw, zing ciang zong a bei thei hi a, khitui zing ciang tampi nul kha mah ning, ahi zongin Topa tu laitak innkuanpih zong thu ngetsak ding zong a nei mel lo ka hi a kei. Tua laitak bang kei bek petmah khawng hi mai thei, ko inn sung pan thu nget zia zong a thei. Tua laitakin ah Topa a bang a bang ahi zongin, zing ciang ka nu a si ding phial zongin ah, tu laitak na aw hong zasak in ci-in ah, RIMS ah, female ward ah pasal zong ki-om phal lohna ka nu tawh ka om uh hi a. Tua laitakin ah Kimboih lasakin hong hehnemin, Topa tungah ka aw ka neih loh laitak aw hong pia maw. Tua pen ka nu hong dam ciangin, Sia Vuante in ciah thei uh ciang cih ciangin lungdam ei, na lasak, Topa in na la tungtawn in hong hopih ei ci-in ah message va khak in ken. Message khak ding, message khak ding khatna. Tua zawh aman hong thuk in ah. A nihna, numeite in thuk ding. Tua zawh ken tua la sa in amah khak kik. Tua zawh aman siam mahmah ci ei, hong ci in ah. A hang tua ban kiho kha nawn lo. Nungkum matan. Tua dan ei, tua pen 2017 ka kitheih khak ziau hi ei tua. Ok, ok. Tua in ah message na ngah masak in ah, tua siam mahmah ci ei cih na ngah in ah, nang, ka lawmpa uh pen hong na thusimsak lo na hiam le, na kiho zop nawn lo bang ci dan a le, hong kigawt nuam ding hi lo, hoih tak hong gen ding. Bang hiam cih leh zong na zungbu sutkhia ding hi lel. Kei zong na awng veve. Gen a le. Et. Kei pen, bang a le hi dan a mi a tuamtuam hopihpih pen ut lo ci mai ni, tua hun lai in ah Siang Ken le relationship om lai maw. Tua i ciangin ah a mai hong tolh lian teng mah na dawng ing ei. Hoi, hoi. Relationship ah om lai hang, mi in tua bang hong cih leh i dawng kik ding pen numeite tavuan hi. A telsiam ding Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Ok. Ai le tua zawh kiho, tua zawh ciang bang ci dan a nong kiho kik ka leuleu. Tua zawh ciang, hih lai-ah Pa Paute, Nu Ningte, tua lam ciang zong short speech hun a bel, lungdam kohna zong bel hong nei ning in maw. Nu Ningte, Pa Paute tawh ka Pu Lamte, ka Pi Nemte in thu na ngen khawm zel uh hi ding hi ven. Pu Lam in ah ka nu sanggampa in ah ko kiangah nungak khat om hi ci in ah. Tua dan in ah thu tawmtawm om hi ding hi ven. Pu Lam in tua dan hong ci in ah, lungdam huai ei, Pu, tua bang om leh, kuai ding ahi a ci. Hong gen leh Kimboih hi in ah. Tua zawh sawt lo a, koi a mah le ka zawlpa Samuel. Tang Samuel in ah, lawm, tulai kihopih nei na hia le hong ci in ah, nei lo ka ci leh, ken numei khat thei veng aw, hopih leng hoih ding hi ve aw ci in ah, Pasian nasepna zong huh thei ding hi ka ci in ah. Hua ding ei in ah, tua kua maw ka cih leh Kimboih mah na na hi in. Kei ka thunget gigena pen, a bang a bang in zongin ka nu pen, ka pa lah hi, ka nu lah hi ahih manin, ka ngaih ding pen ka nu'n hong phalsak hi ding maw. Ka nu Pasian thu a hat le a hat loh thu tuam, Pasian in ka nu dinga leitungah hong piak, ka nu'n phasak hi ding cih pen ka khensatna hi. Kimboih ka hopih, ki-it kingai ding ka kiho ma nangawn uh a ka nu'n phasak hi na hi ciang a. Tua pen hopih hong baih mahmah ta maw. Ina, en zong mi tam kigawh mahmah ta eh. Haksa deuhdeuh eh. Tua zawh, Sam in hong kihosak in, kiho toto in, hi ciang hong tung eh, Topa thupha tawh. Ale. Message in ki-reply un ah khawl uh. Tua khit ciang poimawh leuleu pen i pi le pute khat bek Australia om kul hi. Tua ciang a nihna ah lawm citak, lawm nang kua tawh kiho zel hong ci ding kisam hi. Ina, hong gen ina, thupi sa, no thupi na sa ding hiam ka thei kei a. Thungetna kimukhawm maw, people who pray together stay together cih mah bangin ah, thungetna kimukhawmte mah pana hong piangkhia ahih manin ah, i lungdam huai a zong lungmuan huai lel hi ci ni ei. Na tua pen kong comment pak hi hen la. Tua lo in ah, Kimbo in gen nop a nei hia? Ok, tua pen tua tan ci ni leh, ahih leh amau pen, tua lo ah Zoom khawng le WhatsApp video call khawng panin ah kimu uh ci ni, tuate pen ahi danin koih leng. Nung in ah a khat veina dingin ah a taktakin ah Delhi Airport ah hong kimu un ah, tua ni in ah ka lawmpa uh man ka muh ciangin ah ka khasiat thau bang a suak liang a, hih zah lawmlawm a ka lawmpa uh pen thugen hi ta leh mi tuamtuam tawh kimu a, koikoi ah pai kawikawi pen a mel hih bang ka muh ngei lo. Bang hang a hih nun ka lawmpa uh hih bang a a mel a maisuah hong omsak thei zo hiam cih pen hi ko zong tuni dong a ka tel zawh loh ahi uh a. A nervous hia, ahih kei leh nervous hia bel thei keng in ah tua pen tun i dong ding a. Delhi ah airport ah na va ngak in ah, khual i dong masa ding a, na va ngak in ah, na muh masak pen in ah, na wow hia, ahih kei leh, ci maw bang. Ka lungkia si na ci hia? Ahih kei leh bang a na reaction? Sanggampa tungah lungdam ci ni na, Kaumang tungah. Kimboi teng lengkhiat pan kei ihmu nawn lo in ah, sanggampa zong ihmu lo. Kiho zong hi lo, tu velval mawk amah zong ka kiang a lum in tu velval pong mawk, zan kha bang ka phone khoih den pong mawk. Kei ihmut thei lo, amah zong na ihmu thei lo pong mawk maw. In ah, Umang tawh zingsang in ah, Kimboite la ding a pai in ah. Amah video call a nisim, nisim ka nu kiangah nai 3 pan nai 6 tan Kimboite ka kiho hun nong suk buai lo ding uh, kumpipa hong pai le zong ka room kong nong kiu lo ding uh ka ci. Nisim in ah, Kimboi tawh video call a kiho gige hi napi. Pa Baute mu masa in ah, Kimboi ka muh ciang, ka ummawh sang sang sa zaw. Ka ummawh sang sang sa zaw in, ka ummawh sang gol sa zaw in ah. A mask hi ta na tuam hi ciang a mel a full a bel mu lo ai hang. Zuthawl kipiak zawh la kum khat cing ta la kingai mahmah ta kai ciang ua. Kidek zo lo hinte, Pasian nasem sem lo ci om nawn lo. Minute bangzah hiam kikawi te ta hi viung. Tua dan hin in, ka muh cil pan hoih sa, hoih ka saksa hi hang ka takpi in zong hoih sa semsem ing e. Ok. Ai le, i lawmnu ne le, Ruthie in na muh cil in ah veva na ci a. Hi ci hai let na ci a. Ka muh cil in ah ka ummawh sang gol sa ing ken zong maw. Ciang a gol ka cih ciang in a sang lam bek hi lo, a vang lam zong na gol maw. A tal sau na sa hiam ne? A tal ve amah ka pa tawh a nih bua. A ki compare ta nu in a thei ka ngin a. Ai le, a mai koi ta nai dia le. I lawmpa mai a dek ta nai dia. Zom le. Na muh cil a. Na muh cil a. Tua hi pi pen a dang gawp om kei, ka ummawh sang a mel hoih sa zaw ing. Ok, lungdam. Ciang in zong, ka ummawh sang hangsan zaw. A zum mahmah ding ka sak leh, ong kawi phei giap. Ong kiss loh na lung na kam pha ve. Tua pia tu zan siang ci ni. Amen. Sing. Tu zan ciang bang hiam khat om ding ei ve. Tua bel mipite ciah ta ding. Ok. A maban ding na ka theih hi in ah tuate. Ko ministry khawng kizuizui kaih ciang ua na giak khawm zel in ah, khual tawh hong kawi phei thenthan ding in ah. Tua ciang gim tuamtuam hong khah lai ding hi. Ok. Tua pen tua ciang ci ni na maw le. Aw le tu in ah i vau maw. Kamciam amau a gen nop bangbang uh khatkhat in ang kikhel ding uh a, tua khit ciang a cake cutting om ding a, cake cutting pen zong i hong sai to lai ding hi ing. Kimboi kiangah hih pen, ka hih ding un ka kigen khawm sa uh ahi a, kiten ding cih program hong om ma zong, Topan thupha hong pia ka kiten thei leh, i mimal in a kiciamna tuam biakinn ah van nei ni cih ka na kigen sa uh hi in ah. Hong kiciam dingin, vau hong gen dingin ah. Kei pen ka hihna tak pen Jesu in mawhna panin a tatpa ka hi a, tua ahih manin ah Jesu a ka hihna pen a masa pen hi in ah, tua zawh ciangin amah nasem zong ka hih manin ah, nang ka zi, tuni a patin Topa in hong piak ka zi na hih hangin ah, na pasal taktak ding pen ka Topa Jesu ahi ka tel mahmah a, khatvei ciangin tuuno mopawi om ding a, tua ciangin Jesu mo na hih ding zong ka tel hi. Ahi zongin tua ni matan Topan amah mo ding pen kei mo, kei zi dingin hong kemsak phot ahih manin, Topa hong pai kik madong, a na ka sepsak ka Topa Jesu hong pai kik madong, Galati a lian 5 a neu 22 tawh kituakin, khagahte tawh kituakin Jesu mo dingin kong piakkhiat madong, ka nuntak sung itna tawh kong kem ding a, lungdamna tawh na maitang kong en ding a, daihna tawh Topa in hong piak ding inn sung ka kem ding a, thuakzawhna tawh, Topa huhna tawh thuakzawhna tawh i zia i tong a kipat loh ciang, thuakzawhna tawh Topa Kha Siangtho makaihna tawh kong kem ding hi. Lungduaina tawh, kamnemna tawh kong ho ding hi. Pasian in ka sung panin hong phulkhiatsak, kei kiang pan ahi lo, amah hoihna hong kop tawh, hoihna tawh nang kong en ding a, na tungah Jesu in a mo dingin hong lak madong kong citak ding hi. A nem hithiatin kong don kong khawi ding a, pumpi ki-ukzawhna tawh kei le kei ki-ukin, Pasian ta khat in a zi a bawl ding bang kilawmin pumpi ki-ukzawhna tawh nang kong kem ding hi ci-in, tuni-in ah hiah i nu i pate, i sanggam, i u le naute le Pasian mai-ah kong kiciam hi. Ka lawmpa pen amah thugen ahih manin a thu a laikulh dan hong siam mahmah in kei tawh kibang lo ding ci hong gen phot ing ei. Honey? Memory panin ah mate, last year June kha tung panin ah ei tegel social media tungtawn in ah i kihopih pen mate, a thuk zawsem i kihopih pen kipan hangin ah, June ni 20, 2020, I don't know if you still remember it. Tua ni pen khatvei aw kiza in ah i kiho masakna maw, na thei lai tam tek in ah, tua ni pen kei a dingin ah super special, life changing moments maw. Hi in ah, ka min tua hun laite kong gen pah lo hangin ah, deep down in my heart, Pasian in kei a dinga hong piak na hi in lam maw, tua ni in ah ka lungsim ah assurance dan ngah ing. I relationship i kingaih khit ciangin ah mate, i kikal ah thu le la tuamtuam om in ah, i culture ahi zong background, i ki-raise nate kibat lohna tampi om, misunderstanding ahi zong argument zong kinei zel maw. Ahi hangin ah Pasian in tuni ciang dong i kikal ah ki-itna, kitheihsiamna le bang a le kimaisak zawhnate hong guan toto in maw, i ciang i tutna pen Topa khutma taktak hi ci ngaihsun ing. Ciangin mailam ah moving forward, I vow to love you always. Na langkhat ah ka hih theihsa in ah pang den dingin ah kong kiciam hi. Ciangin ah Pasian gam le minam a ding ahi zong sep thei bangbang semin ma i pankhop ding ka ngah mahmah ing. Ciangin ah ka pasal ding pen nang na hih sese zong angtang ngiat ing. I'm so proud to be your wife. In other words, I love you. Okay. Sweet na lawmlawm e. So sweet. lawmpa tawh lawmnu a dinga a sak ngiat khat hong surprise nung. Mawh pulak nang nei bang nung in. Kimboih birthday in ah hih la Sia Cin tawh, hih la pen kikhenna la hi na, hang a kikhenna la sungah kikhenna la lo teng, a ki-itna teng uh ko lakhia in ah, Kimboih birthday a ding a sa in ah birthday video kizai in. Tua pen Pasian nasem la kihi, thugen gen la kihi in ah, lawm i ngaihna pen YouTube ah koihkhiat ding themkhat kilawmsa lo ka hih ciang a, Kimboih ka khak khit ciang Kimboih phalna tawh ka nute tuak uh a video a koih in, nute ni a koihkhia. Tua dan hi ei, tua langsa nung ei. Khual in Kim a ding a sak ngiat ai maw? Maimit suan cim lang e, palsang zat dam lai, dei a ci bang tel, tul lel len hei sa. Pianin dang tuan lo, len tum vei zong, tua na lenna kitawi, kang sangsang e.